Di pangarig may papan iti naimbag a Samaritano. At damay sa atao ang nagapu ijay Jerusalem, ket sumalsalog ang mapan ijay Jericho. Sinanib dagiti tulisan. Inalada amin nga addaken kuana, agraman pagananay na, kinabkabil da sada pinanawan adandanin matay. Dairanamet a sumalsalog sa jay, iti maysa apadi. Idi makita na daydi tao, linisyan na ket intuloy na itinagna. Simalugmet sa jay, iti maysa a Levita. Inasitgan na ti tao ket kinita na. Kalpasan na, linisyan na met ket intuloy na itinagna. Ngem met sa jay, iti maysa a Samaritano nga agbiyabiyahe. Idi makita na ti tao, na asyan ken kuana. Inasitgan na ket sinapsapwan na dagiti sugat na itilana, ken arak ket binidbedan na ida. Insakay na nga inpan iti maysa pagdagdagusan, anang taripatuan na ken kuana. Kabigatan na, nangala iti dua a pirak, ket inten na iti agpadpadagus. Taripatwem, kinunana ken kuana. Ket into nagsubliak, bayadak to amin a nagastum. Kinunangarod ni Jesus, iti panagkunayo. Siya sino kadagiti talo ti punno a kaaruba daydi tao asinanib dagiti tulisan. Dayti na nga asi ken kuana. Insong bat ti maestro ti linteg. Kinunan ni Jesus, ingka ngarod ket aramidem met iti kasta. I go first. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, His most precious one. He has sent us this message of love, and sends those who hear to bring the message of everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who walk astray and lead them home. In the world's darkest corners and let it shine from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world of His love.